Kinguaataartartoq Ittukusuk Heilmann tikilluarit. Qujanaq. Tassa Tofut ullumikkut aallartiinnaqaaq. 10 centimeter ilassaaq massakkumi. Taava sisamaannanngorpata 5 centimeterikkaalissapput. Aatsaannguaq soorlu takuneqartoq, ilai arlaleriarpasittarput kisianni taamaanngilaq. Periarsimanngikkunik. Juk. Taava. Tassa taanna eqqartugaara. Pissiinnarsimagunik seeqquniuk peqinnagit periarnertaaneq ajorpoq. Taaniut seeqqut qummuallassimasugaluarpata periarnertaaneqartarpoq. Suu. Ilaasa misileqqaartaramikku pissinnissarmik tukersinissaminnut piareersaatigalugu sumi pississanerlutik. 10 centimeterikkaarlugit qaffaqattaarpaat. Ittukusuk, illit ullumikkumut piareersimavit? Neriuppunga. Nuakkujukkama, taanna aporfiginaveersaarlugu peqataavunga. Sukataassaanga. Inersimasunik unammeqataagama aamma. Tassa nukappiaqqat kaajallareeramik 10 centimeterimik qaffappaat. Aajuku aamma nivissat ilitsersuunneqarpasipput takusinnaavakka. Imaat tukersereeraangamik balanceqarnertik naliliisartunut takuteqqaartartussaagamikku sapinngisamik. Tukkunik ingerlaannaq allorunik iluatsinngitsoortutut taaneqarsinnaagami. Tassa maannakkut nukappiaqqanik 10 centimeterimik qaffaarsoq Mikkel A. Andersen Sarfannguaninngaanneersoq siullermeerluni periarpoq. Aappassaa pingajussaa Mikkel A. Nathansen Sarfannguaninngaanniit pingajussaartumik iluatsinngitsoorpaa. Tullinnguulluni periartussaq Angutimmarik Nathansen Sarfannguaninngaanniit aamma. Ataaseq alluallattoorami. Toreernermi kingorna. Tassa aatsaat kusanarluinnartumik attoraluarpaa, kingumut pississaalaarsimasuugaluarluni immaqa iluatsissimassagaluarpaa. Suu. Balanceruttoorami. Ittukusuk, illit ukiut qassit katillugit maannakkumut inuit pinnguaataat timersuutigaavit? 2007-imi aallarteqqaarnikuuvunga. Taamani Ilulissani GM-erpugut. Nathansen Sarfannguit. Taava toqqagaalluta Arctic Winter Games 2008. Maannakkut Kristen A. Nathansen Sarfannguaninngaanneersoq. Niviarsiaqqani unaatia. Aana Kristen maannakkut. Soorluuna koorpasikkaat Fred. Kristen ingerlaqqittasippoq. Rune Zeeb Ikerasak. Aana nukakkulugu una aatsaat periartoq. Taava maannakkut Rune Zeeb Ikerasak. Aamma kusanartorujussuarmik tukerpaa. Apia Zeeb Ikerasak. Apia Zeeb tullinnguulluni periassaaq. Ikaasamminngaanniit. Niviaq Fleischer tukerseqqammerpoq niviarsiaqqani. Angunnguaq Mathiassen Ikerasak. Kulunnguaq Rosbach. Angunnguaq Mathiassen Ikerasak. Tassa immaqa Jimmy Filemonsen N-48. Ittukusuk immaqa illit nassuiaatilaarsinnaavat Tofutip oqaluttuassartaa. Tassa qangaanerusoq qangarsuaq. Milo Iversen N-48. Mobilit, Telegrami tamakkua Atuutilinngikkallarmata attaveqaatitut atortarsimavaat, piniariartoqarsimagaangat nasittoqartarmat. Taava nasittunut pisaqarsimallutik soorlu sikukkulluunniit pisullutik arlaannik nalunaarutigisarsimavaat pisaqarsimallutik, tassa 2 foti arlaannik piniariarnermik iluatsitsisimallutik atortarsimavaat taanna 2 foti. Taava 1 fotersimasuugunik pisaqanngitsoorsimallutik nasittunut nalunaarutigisarsimavaat taamatut. Aamma oqaluttuarilaarsinnaavara ukiut sisamat qaangiummata GM-eratta Nuummi. Taamani peqatigiiffiit tallimagut unammisut 40 missaanni. Meeqqanukarliit ikittuararsuullutik. Unammip eqqaamavara meeqqat nukappiaraataaseq, niviarsiaraataaseq. Unammisassaqarlutik GM-ernikuupput. Massakkut. Niviarlu Inutsiarlu. Aa. Nuumminngaanniit. Massakkut peqatigiiffiit qulingiluat unammisaqarlutik GM-erput. Taavalu 140 missaat unammeqataallutik. Taamaammat nuannerpoq taamak timersuuterput annertusiartornera. Aamma maluginiarpara ukioq manna arnat angutini amerlanerujussuuvoq. Inunnguaq Jakobsen, unammisut Qaqortoq. Isiginiassaanni tamaasa arnarparparujussuit unammeqataapput. Suu, siullermik tassa angutiinnangajaalluta unammisarnikuugaluarpugut arnat ikittunnguit. Maannakkut arnat amerlanerulernikuupput. Tassa nipaarsaalaartussanngorpasippugut. Inutsiaq Rosing, Nuuk. Inutsiaq Rosing Nuumminngaanniit tukerseqqammerpoq. Lars Momo Jeremiassen, Uummannaq. Iluatsippaa Lars Momo. Lars Momo. Itilleq. Maanna Ivaanap iluatsinngitsoorpaa niviarsiaqqani. Peerluni. Pingajussaq. 90 centimeter kingulleq. Mads Thomassen, Ikerasak. Niviarsiaqqani, Niviap iluatsippaa. Ai, torrak, iluatsippaa. 2 fotimiuna inorsalerluni tassa nalunarsisarami tukersinissaq. Suu. Aamma takuarput aatsaannguaq. Qanitsinnissaa, equngatikpallaannginnissaa ajornakusuulertarami imaluunniit ilai kukkullutik 1 foteriartoortarpugut ilaanni. Tukerusungaaratsigu. Tassa nukappiaqqani 90 centimeter qullaqqammerpoq. Kulunnguaq pingajussaarpoq niviarsiaqqani. Aa, Ulunnguaq Rosbach. Inuit 140 atit nutaat ilikkarniarsaasakassagakku soorunami sukkaannarsuaq. Ajuusaarutigissuaq kukkullattaalaartoorsinnaagama kisianni tassa taamaappoq kiinnanut nutaarpassuit. Aamma uanga aatsaat takusakka amerlanermik kisianni tassa pinngisanngora tamaat ilinniarpakka. Aamma håndboldikkunni arsakkunni allaanerussutigivaat normoqarneq ajoratta trøjeni soorlu taamatut ilisarineqarsinnaaneq ajorami. Massakkut tassa Alma Simonsen Nuumminngaanneersoq niviarsiaqqani periarpoq Aima. Una assiginerlulaarsi Alma. Alma Simonsen Nuumminngaanniit. Taava takusinnaasarput malillugu niviarsiaraqataasa kaammattorpaat. Kaammattorluarpaat. Pissinnissaminullu aana piareersarpoq. 1 meterimut aallartipput. Angutini Marit Berthelsen, Sarfannguit. Pingajussaat equngalaarsimagamik. Soorlu una avissaartittuulaarsimagaa takorsinermini. Suu. Miinannguaq niviarsiaqqani. Miinannguaq G. Rasmussen Qaarsuninngaanniit. Nuuk. Nuumminngaanneerpasikkaluarpoq. Suu. Uani una kukkullugu allassimagunarpoq. Miinannguaq Nuumminngaanneerpoq. Uani pappilissami allaqqasumi Qaarsut allassimagamikku. Nuannerpoq assut niviarsiaqqat nukappiaqqallu imminnut kaammattoqatigiilluartut, ummaat tukersinnaagaluarpaa Miinannguup. Kisiannili pingajussaa periarpoq. Saneqqutilaaramiuk siumut ingerlaqqiallassimasugaluaruni Miinannguup tassuuna tukersimassagaluarpaa. Pisiarpasilaarami. Nukappiaqqanilu aamma pingajussaarpasippoq. Tunnini iluatsinngitsoorami. Suu. Kristen A. Nathansen, Sarfannguit. Tullinnguullu nukappiaqqani periarsaaq Kristen A. Nathansen, Sarfannguit. 90 centimeterimut qaffannikuuvoq, nukappiaqqat imaluunniit qullarnikuuvoq. 1 meterimuuneq. Aa, 1 meterimuuneq. Sukkanermik ingerlanerit. Paatsuuneq nalaarpoq atorpassuit ujaqattaarlugit. Kisianni ajunngilaq. Ilikkariartorpakkit, ilikkarlutik tassa sisamanngorpat aamma aallallassuugut. Rune Zeeb Ikerasamminngaanniit maannakkut pisseriartussanngorpoq. Tukerpaalu. Aamma dommerinik akorneqarpoq. Maannakkut Aapia Zeeb Ikerasamminngaanneersoq maannakkut periarpoq. Aana Mike niviarsiaqqani tukeriaavoq. Angunnguaq Mathiassen iluatsittumik tukersuuvoq. Kimi Filemonsen, N48. Kimi Filemonsen Ilulissaninngaanniit. N48. Isigaa. Equngavallaalaarami isigaa. Niviarsiaqqani Mike. Iluatsippoq. Iluatsippoq. Tassa pissanganerup tikeqqalaarpasippaat. Niviarsiarsuaq Nuumminngaanniit iluatsittumik. Kimi Filemonsen, aana nukappiaqqani piareersarpoq. Iluatsippaalu. Niilu Iversen, N-48. Tassa maannakkut periarfissaq Niilu Iversen. Nallunnguaq N-48 Ilulissaninngaanniit. Iluatsippaa. Isaaja Jakob Berthelsen, Sisimiut. Maannakkullu tassa Isaaja Jakob Berthelsen Sisimiuninngaanniit perialerpoq. Aamma iluatsippaa. Niviarsiaqqani Randi Sigurdsen Ikerasamminngaanniit maannakkut pississaaq. Joona Nielsen, Sisimiut. Qanittuararsuup aasaneqqutilaaraa, taava nukappiaqqani Joona. Oj. Assammi. Joona Nielsen Sisimiuninngaanniit. Yes, ajunngilaq. Iluatseqatippaa. Saa. Aamma Joona. Tassa taamaattussaagami balance sapinngisamik paariniartartussaammat tunnermi. Svend Inuk Fly Sisimiuninngaanniit aana maannakkut perialerpoq. Soorlu niviarsiaqqat ikittuararsuanngorsimasut. Aqqaamaneqqeqanngilaraasi. Pissinngilaat taava Svend Inuk unittoorami. Pissilluarnissaagaluani sakkukillisittoorlu. Ja. Assut ornikkusunnartaraluaqaat kaammattoriartorlugillu. Kisianni tassa ukioq manna imaluunniit ukioq qassilernerpaaq peqataananga taava isiginnaaginnartariaqarpunga. Maiki iluatsippasippoq. Kiusoraara. Suu. Svend Inuk iluatsinngitsoorpaa pingajussaa. Jakobsen Qaqortoq. Niviaq Fleischer. Iluatsippoq. Taava maannakkut. Inunnguaq Jakobsen Qaqortoq. Inunnguaq Jakobsen Qaqortoq nukappiaqqani periassaaq. Ajunngilaq. Qillaq Simonsen Qaqortoq. Utoqqatserpunga. Iluatsippasikkaluarami. Aappassaaniippaa. Siullermeernermini tukeraluaramiuk. Aappassaani tukeriaagami. 115 centimeter. Siulliulluni pississooq Randi Sigurdsen Ikerasak. Randi Sigurdsen Ikerasamminngaanniit maannakkut niviarsiaqqani tukeriaassaaq. 115. Iluatsippaalu. Tassa niviarsiaqqani 115-imut killereerput. Inutsiaq Rosing Nuuk. Nukappiaqqani tullinnguulluni tukeriaassaaq Inutsiaq Rosing Nuuk. Aammalu iluatsillugu. Maika, aana niviarsiaqqani piareersarpoq. Lars Momo Jeremiassen Uummannaq. Maikap iluatsinngitsoorpaa periarneq siulleq. Lars Momo takusinnaavarput iluatsikkaa. Maannakkut holdeqataata oqaluppasippaa Maika. Ikaarsamminngaanniit. Otto Nuno. Iluatsippaa. Tukappaa. Aappassaani. Aappassaaniarlugu. Mads Thomsen Ikaarsamminngaanniit tassa kingulliulluni 1 meteri tukerissavaa. Maika iluatsitserpasippoq. Niviarsiaqqani. Aammalu nukappiaqqani aappassaaneerlugu tukappaa. Niviarpaisia. 10 centimeterimik ilalerpoq. 1 meter 10 nukappiaqqani soorlu. 1 meter 10 qullarneqassasoq. Suli amerlaalukkamik nukappissat. Taava nivissat 1 meter 20. Taamaassimassaaq. Randi Sigurdsen Ikaarsamminngaanniit niviarsiaqqani siullermeerluni periassaaq 1 meter 20 tukeriassallugu. Maika. Maikami taagulerpoq. Maikami taagortoraluaratsigu. Maikanngoqqammerpoq. Tassa oqaatigeqqilaassavara oqaaqqissuugamik atinik kukkullattaasinnaagama. Ilinniariorpakka. Kisianni ajunngilaq. Aana Maika Ikaarsamminngaanniit 1 meter 20 tukereernialerpaa. Aappiassiip Ikerasak. Aappiassiip Ikerasamminngaanneersup iluatsippaa. Anguguaq Mathiassen Ikerasak. Anguguaq Zeeb Ikerasamminngaanneersoq iluatsippaa. Ittukusummoq qujavunga. Kimi Filemonsen N48 Ilulissat maannakkut tassa perialerpoq. Maika aappassaani iluatsinngitsuulaarpaa. Soorluuna tassa tukeriaannaarpasikkaluaraa inorpasinngikkaluarpaa. Maannakkut tassa nukappiaqqani tukeriaassooq Niilo Iversen N48 Ilulissaninngaanniit. Iluatsippaalu. Ai, Maikap tassa pingajussaaneerluni tukeriaraluarpaa attunngitsuulaarlugulu. Dommerillu tamaasa qujaffigai takutitsilluarnernik aamma takutitsivoq. Mila Fleischer Nuumminngaanniit. Niviarsiaqqani unammisut marluinnanngorput. Niviarsiaqqani 1 meter 25 qaffappoq. Maannakkut tassa niviarsiaqqat 1 meter 25, 1 meter 25 qaffareerpoq. Unammisullu marluinnanngorlutik. Isaajap aatsaannaq tassa tukappaa, maannakkullu periassalluni Joona Nielsen, Sisimiut. Niviarsiaqqani aamma perialerpoq Andi Sigurdsen Ikerasamminngaanniit. Iluatsillugulu. Andi Sigurdsen, 1 meter 25 tukerpaa. Pingajussaaneerluni iluatsitsinngitsoorpoq Joona Nielsen, Sisimiut. Niviaq Fleischer, 1 meter 25 tukeqqammerpaa. Maannakkullu periassalluni Nikolaj Jakobsen Qaqortuminngaanniit nukappiaqqani. Siullermeerluni iluatsinngilaa. Maannakkut niviarsiaqqani 1 meter 30-mut qaffanneqarpoq. Imaluunniit qullarneqarpoq. Paarlaateqattaaginnarpakka taakku. 1 meter 30 niviarsiaqqani. Nikolaj Jakobsen aappassaaneerpasippoq. Niviarsiaqqani. Randi Sigurdsen Ikerasanninngaanniit siullermeerluni attunngitsuulaarpasippaa. Yes, iluatsippaalu. 1 meter 30 tukerpaa Randip. Niviaq Fleischer Nuuk siullermeerpoq. Tassa pointitigut taamaalilluni Niviaq Fleischer siuaqqalerpoq. Maannakkullu 1 meter 35-mut niviarsiaqqat qullarnerassallutik tukeriassaat. Qillaq Simonsen, Qaqortoq. Nukappiaqqani Qillaq Simonsen Qaqortoq periassaaq. Ala, tukinngitsuulaarpaa. Randi Sigurdsen. Kusanartorujussuarmik tassa pissikkaluarpoq. Hans Rosing, Nuuk. Nukappiaqqani tulliulluni periassaaq Anutsiaq Rosing, Nuuk. Randi Sigurdsen, 1 meter 35, takoqqaa. Tullinnguulluni periassaaq Naviaq Fleischer Nuumminngaanniit. Periarnerluarmat siulleq iluatsillugu. Lars Momo nukappiaqqani maannakkut tukeriaavoq. Aammalu iluatsillugu. Otto Nuno maannakkut Itillerminngaanniit tukeriassaaq. Niviarsiaqqani 1 meter 40-mut qaffanneqaqqammerpoq. Pingajussaarlunilu tassa tuarpoq Otto Nuno. Itillerminngaanniit. Mads. Wow! Qiianneqattaarpunga. Tassa Randi Sigurdsen 1 meter 40 tukeqqammerpaa, maannakkullu Niviaq Fleischer aamma 1 meter 40 periassallugu. Yes, tassa. Piukkunnaatilissuit uku marluk maannakkut aamma niviarsiaqqani unammersuarput. Maannakkullu 1 meter 45-mut qaffanneqassalluni. Nukappiaqqani 10 centimeterimik suli qullarneqartarpoq. Unammisut tallimat sinneqaramik. 1 meter 45 niviarsiaqqat. Randi Sigurdsen. Ikerasamminngaanniit. Pissilleqqillunilu assueqaappoq. Nukappiaqqani 1 meter 20. Rune Zeebip tukeriaqqaassalluni. Ikerasamminngaanniit. Iluatsippaalu Rune Zeebip. Pia Zeeb Ikerasak. 1 meter 20 nukappiaqqani maannakkut. Aamma tukerpaa, aajuna Randi piareersarpoq, niviarsiaqqanik takusinnaavara. Taava. Kimi Filemonsen, N-48. Maannakkullu nukappiaqqani Kimi Filemonsen, Nagdlunguaq, Ilulissat, tukeriaassaaq. Saneqqukkaluarpaa. Tassa. Tupersinnaagaluarlugu Randi Sigurdsenip saneqqutiinnarpasikkaminik tassa attorsinnaakuttoraluarpaa 1 meter 45. Taavalu niviarsiaqqani nummer 2-nngorpoq Randi Sigurdsen Ikerasamminngaanniit. Niviaq Fleischer tamarmik ataasiaannarlugit tukernikuugamigit pointigut siuarsimalluni. Suli ingerlavoq. Ilumagunik qernerteqqissinnaavaa. Niviaq Fleischer pissartanngorpoq. Soorluuna. Qaffaqqilerpaa Niviaq Fleischerip 1 meter 50 tukeriartussanngussallugu. Maannakkut nukappiaqqanik takusinnaavarput tassa Kimi Filemonsen Ilulissaninngaanniit. One foot-ertoruamiuk aappassaa periarpoq naggataarlu pissittussanngorluni. Tassalu pingajussaa periarnermini Kimi Filemonsen iluatsinngilaa. Niviaq Fleischer 1 meter 55-imut qaffappaa. Qullarpaa. Tassa Niviaq ukiut kingulliit aamma niviarsiaqqani pissartanngorpoq. Isai Tunuarpoq. Taava tullinnguuppoq Qillaq Simonsen Qaqortoq. Qillaq Simonsen Qaqortoq iluatsillugu tukerpaa. Inutsiaq Kuusik Nuuk. Niviaq Fleischer piareersartoq takusinnaavara. Yes, attorpaalu 1 meter 55 tukerpaa Niviaq Fleischer. Piumaguni qaffaqqissinnaavat. Kisianni soorlu Niviup tassa piumaguni qullaqqissinnaagaluarpaa kisianni soorlu unippasittoq. Dommerit qujaffigai. 400-minutit femminngorniussapput. Naligiittut sisamaanikuugamik Ivana Lange, N48, Ilulissat, Ulunnguaq Rosbach Nuuk, Alma Simonsen Nuuk, aamma Lena Broberg Rasmussen Nuuk. Taava 102,5. Mads Thomassen, Ikerasak. Tamaasa allanngitsuulaarpakka niviarsiaqqanik firenngorniuttussanngorput. Ivana. Alma Simonsen Nuuk, Lena Broberg Rasmussen Nuuk. Alma. Miinannguaq. Yes. Aakuati angumeraakka. Miina. Rasmussen. Tassa Ivana Ilulissaningaanniit, aamma Ulunnguaq Nuumminngaanniit, Alma Nuumminngaanniit, aamma Miinannguaq Nuumminngaanniit, taakku sisamaallutik fiaanngorniutissapput. Maannakkut nukappiaqqani takusinnaavarput. Tunuulu iluatsippassappa. 10 centimeter ilarlerpoq, 32. Nukappiaqqani 1 meter 30-mut qullarneqalerpoq. Ukulu niviarsiaqqani fiaanngorniuttut. Ivana Lange maannakkut siulliulluni periassaaq. Ivana Lange Ilulissaninngaanniit tassa fiaanngorniunnermi siullermeerluni periartussaavoq. Kisianni dommerit oqaloqatigeqqaalerput. Piukkunnaatilippassuit. Ivana Lange, Ilulissaninngaanniit. Taanna siulleq iluatsippaa. Maannakkullu periassalluni Ulunnguaq Rosbach Nuumminngaanniit. Aamma iluatsippaa. Alma Simonsen Nuumminngaanniit maannakkut periassaaq. Aammalu Almap iluatsillugu suli naligeerparput. Maannakkullu Miinannguaq G. Rasmussen Nuumminngaanniit. Nukappissani Aapiasiip Ikerasamminngaanniit tullinnguulluni periartussanngorpoq, 1 meter 30 tukeriartussanngorlugu. Miinannguup niviarsiaqataasoqarnippaat. Soorluuna annerpasittoq. Immaqa tunnerluttunnguakkulu seeqquni ippigerpasippaa. Aapiasiip Ikerasak. Arnarsiulleq ajunngilaq. Miinannguaq seeqqumigut annerpasikkami periarnissaraluunniit kingulleq unitsiinnarpaa. Aamma paasinarpoq. Maannakkut nukappiaqqani Niilo Iversen Ilulissaninngaanniit periassaaq. Iluatsippaa Niilo Iversen Ikerasamminngaanniit. Maannakkut niviarsiaqqani fiaanngorniunnermi Ivana Ulunnguaq Alma taakku suli pointitigut naligiipput. Maannakkut Qillaq Simonsen Qaqortuminngaanniit 1 meter 30 tukerissavaa. Tassa niviarsiaqqani imatut inerneqartoorpoq, taakku niviarsiaqqat naligiittut tamarmik naligiisinneqaannarput. Periaqqikkamik tamarmik assigiimmik pointeqarlutik naammassigamik. Maannakkullu nukappiaqqanut saappugut, tassaaku 1 meter 30 nukappissat tukerniarsarivaat. Qillaq Simonsen Qaqortuminngaanniit tukeriaassalluni. Iluatsippaalu. Tullinnguulluni tukeriaassaaq Inutsiaq Rosing Nuuk. Aammalu siullermeernermini tukerpaa. Lars Momo Jeremiassen Uummannaq. Lars Momo Jeremiassen Uummannaminngaanniit tullinnguulluni tukeriaassaaq. Siullermeernerminilu aamma Lars Momo 1 meter 30 tukerpaa. Mads Thomassen Ikerasamminngaanniit. Aappassaa iluatsinngilaa, neriuppunga arlannguaq toornilaassagaa. Torrak. Tassa. Aana sinnersorpaat qanoq iliorluni pitsaanerusumik tukeriaasinnaassasoq. Maannakkut tukerialerpoq Mads Thomassen Ikerasamminngaanniit. Ei. Tassalu pingajussaaneerluni iluatsinngitsoorpaa. Massakkullu nukappiaqqani qullerneqassaaq. Paarutikinnerami. Maannakkut tassa. Maannakkut tassa Rune Zeeb aappassaat Ikaarsamminngaanniit. Periarsaarnermi iluatsinngilaa, dommerinullu qiavoq. Rune Zeeb Ikaarsamminngaanniit. Maannakkullu Pia Zeeb Ikaarsamminngaanniit. Yes, dommerillu akuerivaat. Angunnguaq. Ikaarsamminngaanniit aamma tukerpaa. Soorluuna Niilu maannakkut perialersoq. Avissaaqqalaarsimammata periarneq siulleq iluatsinngilaa. Tunnera. Tassa tunneraana taanna iluatsinngitsoorsimasoq, allaangavallaalaarluni. Niilu Iversen. Saasilloq. Uffami. Niilu Iversen Ilulissaninngaanniit. Naamik, nuissanngilaq. Assissaamiuk pissittoq. Aqqaluuna susoq. Ja, aamma maani Katsumi. Niilu Iversen soorlu iluatsittoq. Tukerpaa. Qillaq Simonsen Qaqortoq. Tullinnguulluni periassaaq. Monika Mathiassen, Gunhild Berthelsen, Mia Møller, Alma Poulsen, Lili Poulsen, Nicky Kleist, Vivi Kleist, Periarneq siulleq. Katrine Ezekielsen, Katja Nielsen, Petra Amundsen, Maibo Grønlund, taavalu Agathe Enoksen. Tassa piumasaqarneq nipaarsaassasut. Nipaarsaassasugut. Aappassaa. Aappassaa tassa periarpoq. Niviarsiaqqat Qallunaat tassa juniorit piareersaqquneqarput. Simonsen Qaqortuminngaanniit. Pingajussaq iluatsinngilaa, tullinnguullunilu periassaaq Inutsiaq Rosing Nuumminngaanniit. Torpaalu. Tukeqqaalu. Lars Momo Jeremiassen Uummannaminngaanniit. Maannakkut tukeriaassaaq. Toornaaluarpaa tunnerlulaarami. Lars Momo piumasaqaatigaa dommerbordet ungasilliallalaassasoq arpalersornissani eqqarsaatigalugu. Tunnera soorlu. Tunnera taanna.